da to mora biti jednostavno tako i nikako drugačije. Prvi put kad je umirao, nebo je bilo visoko. Ljudi su bili negdje daleko. Tlo kao da se negdje izmaklo. Drugi put kad je umirao, lebdio je kao nestalan oblak što se treba rasplinuti. Ljudi nigdje nije bilo. Čvrsto je zagrizao u zemlju i nije puštao. Treći put kad je umirao, umro je. Na čelu je pisalo zemlja, nebo, čovjek. Otvorena bilježnica. On, svijet. Znakovi se raspjevali i plešu. Značenja se znatiželjno mjerkaju. Olovka nestrpljivo tupka. Bit će igre, bit će otkrića. On svečano uzima olovku u ruku, trenutak promisli, kratko udahne i stavi točku. Nokturno. Odjednom noć. Noćni kisik. Pastir svježine. Rosom napasa travnjak. Cvjetne leje. Tama sagorjeva u banjevima. Mrklina iz kore kulja. Ljudi. Sjene pasa. Naiđu i odu. Nema tragova. Tek posijano sjeme preobrazbe. Mačak se iz lova vraća. Vuče za sobom okašljali rep. Sova rastvara škure na zidini. Sluša šumu među zvijezdama. Između dva oraha zalegao oblak mraka. Zanijemio pred san. Noć. Čuvarica odmaka. Ležaj za hipnozu vremena. Za liječenje ovisnosti o svijesti. Odjek. Moja je kuća utihnula. Stišao se moj vrt. Krošnje su zašutjele. Vjetar zamuknuo. Lišće ostalo bez šuma. Koraci bez odjeka. Sve ide po planu. Pustit ću još koji trenutak. Onda krećemo. Sve iz početka. Igrat ćemo se novim zvukovima. Stvarat ćemo nove glasove. Miksat ćemo nove stvarnosti. Onda ću svoj glas i sve snage pustiti preko polja i čekati odjek. Kako će on zvučati? Tko zna? Možda ga neće dočekati. A možda je sva tajna čujnosti u tom odjeku. Trunje i zrnje. Stvarnosti, kako si nestvarna, kako si nestalna, kako si prozirna. Kao svijet gledam kroz ogoljene krošnje. Vidim svijet, vidim krošnju, vidim i ono što krošnja lišnjim sakrije. Gledam čisto nebo kroz moje mrenaste oči. Nebo prepuno mušnica, crvića, crtica, pukotina. Na njemu projicirana života. Lukava si ti stvarnosti, prilagodljiva, pokazuješ se neupitnom, kao da se podrazumijevaš, nagovaraš oblake da se premještaju, ptice da se gnjezde, krošnje da se ogoljavaju, lišće da trune pred očima, oči da trepću pred prizorima. Prijetvorna si, razotkrivaš, a skrivaš, raskošno odjevena, a gola, savršena, svršena, samodostatna i ovisna. Kao moja pjesma, kao ja sa svojim riječima, govorim i ništa ne kažem. Ne govorim
i kažem sve. Kao pogled. Sve dohvaća, a toliko skriva. Pogled u nebo kroz moje pukotine, kroz moje granice, kroz moju ušicu igle, kroz moje trunje u očima, moje zrno gorušićina. Peace without a passport. Peace is a world traveler. But often it easily packs its suitcases and leaves people on the ground. Sometimes it leaves the biggest suitcase, like it will come back. Years can even go by until it fulfills its promises which it gave while living. Most often it leaves us in silence. Or maybe it still speaks, only then we all speak a different language. Peace is a nomad, crosses distances of space. Somewhere they are encouraging it to a change of place. Elsewhere, getting used to comfort, so it gets up from a harmony of sand or an armchair. War and peace unscrew and screw balls of duration, so peace is also a mechanic and a poet. Its harmonious movement of the tongue gives rhythm to the waves, setting the slope like a pillow for the animals, using the wind to massage the spines of the plants. In the middle of a monsoon, peace can ride the laws of the sun inside of us, both on the clear regulations. It passes the border without a passport, outsmarts the customs officers who can't stop it. When it moves away, it is like a thunder in a heaven's glory. But actually someone has mined the peace. Život slova. Pjesnik prokazuje slova i njihov trojni karakter. Karakter životinje dok ih kroti još divlja. Karakter biljke kad ih presađuje na papir i ona u njega puštaju nejako korijenje kojem su se još nedavno hvatala za nebo, planine, trave, miris karija, okus papra, jeku. Poneka slova puste korijen u čeljust povijesti, baš kao kutnjak. Da se već ne obračunavaju, izbrojila bih koliko povijest uopće ima zubi. Slova obrastaju papir i hvataju se, katkada prilično pribrana, katkada podivljala i zažarenih lica za zemaljsku kuglu. Ako ne naprave krivi pokret, upužu čovjeka i ispužu iz njega kao misao koju on svojata, pa im pripadne njegov karakter. Počinju predmete useljavati u metafore umjesto soba, govoriti o alegorijskim bunama ptica, nježnosti snijega. Gipkosti rijeke koja savija kralježnicu i zaokreće svoj tok, vjerno slijedeći personifikaciju. Pjesnik koji je ukazao da slova nalikuju bićima, više ih ne može dobro promotriti jer su ga potpuno zauzela. Iz njega govore, u zaraslom vrtu ostavljene su ljestve koje vode u nebo. Kad se pritajim iza živice i dovoljno dugo čekam, vidim kako po njima silaze svi sveti u zapušteni supermarket s voćem, kukcima i pticama. Grane drveća zamjenjuju stalaže. Penjem se na ljestve i motrim jednolično plavo nebo. Zanima me hoće li Bog u ustima ptica ozvučiti slova. Podijeljena na pticu i sumrak.
za lama. Gdje li je grubost? U suncu ili kućama koje režu svjetlost od sjene? Ti, podijeljena na pticu i sumrak, jesi li ikad vidjela žene u potpuno bijelim platnima koje, kao kišnicu u posudama, u njima skupljaju blještava sunčeva zrnca? Nije dalek put do greške da cijeli svijet objasniš mrzovoljnim jutrom i da na štednjaku upališ krivi plan. Ja bih te riječ po riječ vratio do tišine, da možemo razgovarati sa svjetlošću, kao s napuštenim psom koji će zauvijek postati naš. Star si kao prvi metak. Svoju pećinu pretvori u povjetarac, da raspiri oganj i ugasi mrak. Posavjetuj se s altamirskim crtežima, uzjaši njihove bizone koji tisućljećima izmiču propasti. Star si kao prvi metak ispaljen u stvarnost. U tebi je sva njegova konfliktnost. Predviđaš početak i kraj rata. U špilji si prostireš jastuk. San je tvoje drugo tijelo. Sjeća se svjetla davno utisnutog u oči. Ono još uvijek šareno pleše među brdima, razmiče oblake i u kosti ti nastanjuje plavetnilo. Gasolina hasta el cielo. Eso es como si la frase se aflojara y tú ya no la puedes hacer nada. Se va en todos los rumbos, lleva zapatos de gente desconocida y ya no existe el sombrero bajo el cual se escondería. ¿Quién es quién en esta frase? Y si ella renovará la bóveda ya descascarada, pudiese saber solo la lengua perfecta, la que no controla ningún hombre. Pero ella de todos modos aparece en los labios, se está colando al árbol de arena y sin errores pronuncia el abecedario del desierto. Quizás, sin embargo, nos susurre bajo la cual duna se había atascado nuestro coche perdido y cuánta gasolina necesitemos para el viaje hacia el cielo. La lluvia de doble sentido. Empezamos a sospechar también en la corteza de árbol. Cubrimos las cejas con el horizonte lluvioso. Delante del bosque crecen los niños repitiendo nuestras caras. Cerca del árbol, San Francisco ilumina el tiempo predicando a los pájaros. La corteza se le deshiela bajo sus dedos y árboles solos ofrecen su albura. La naturaleza de nuevo aprende a jugar después de que la hemos entristecido con las carrocerías y con el silencio de hojalata. La lluvia ha cambiado su rumbo y ha mojado el cielo. Fórmulas resbaladizas. Hablan también las palabras importantes. Quizás la nieve. Su caída a los significados congelados, al agua separada en fórmulas resbaladizas. Se espuman océanos en cajas caóticas, ruidos de moléculas en el riñón del universo. Entonces, practiquemos la muerte. Se acerca su palabra sin lanza y sin sonidos, el último nombre de las cosas herrumbrosas. Noć na selu. Selo, tata, noć, kljun u kojem prenosi svoje kćeri svoj mami pred kuću. Silazimo iz zakrđala kljuna, otete ratu, sunčanom satu, lijepe i biserne sestre. Tata leti dalje, masnim perjem obećava se rijeci i šašu. Dobro.
U dvorištu se u kotlu kuha mrak za životinje. Gvalje oblaka zapinju okupine. Trag vodi do ljubičastih usta kuće. U njima ogrnuta prohladnom večernicom baka svira orgulje. Pokreće pedalu i u pedalni ton upreže noć. Iz noći nastaje teška seoska perina u kojoj su sapletene kokošje kosti, vonj svinca i odrezanih vratova. Prvu noć rata baka nas umata u perinu, gasi škiljavu lampu i zatvori poklopac mraka. Slušamo njeno spokojno hrkanje. Prevozi nas u iduće jutro. Ujutro orgulje priznaju status šivaće mašine. Bakina leđa razlože se na gugutke i ratne pjevce, mršave koke i vitka stabla šljive. Kuća je pusta, prevrnuta u vrt. Naznake bake su u prašini pod krevetom, među bačenim bocama. Hrlimo van, mlade, bezmirisne gujavice, tek taknute hladnom zeleni. I u vrtu se umivamo, čučimo u goloj travi. Iza vrta baka povlači crnu zvijezdanu perinu preko rijeke i voćaka. Dok ne prođe rat, biba nas uškrobljenim sisama kao da smo još djeca. Molitvom se želi prerušiti u jednoroga i saopćiti nam tu tvrdoglavu tajnu, o divlju neprivlačnost. Baka tuguje jer nismo sveta djeca i svemir nam je samo noćna seoska perina na čijim rogovima jedrimo cijelu noć, kroz cijeli vrt i iznad kuća. Selo je u našim mladolisnim tijelima bijela krasna zmija noći, francuska šansona iz pokvarenog televizora, daleko runo rata ispod rijeke u uniformama zakučaste rodbine. I na koncu, nakon smrti, poštom stižu modre naplavine, beskonačna ruka nesanice. Baka je sačuvala ljubičastu vejl, ne sluteći koliko je božansko u njoj triki, i dovodi u vir rijeke odmah pored seoske plaže. Otvaram ljubičasto jer crno je, crno je, crno, i na njegovom hrptu, pod okom sumnjičave seoske noći, na leđima kreštavog pjevca, omiljene gugutke, posječene smreke, rado se otiskujem. Druga sestra. Dobro imati sestru. Sestre cvate rano, prije biljaka, prije mjeseca i pernatih životinja. Ona je prvo nebožansko svjetlo pod krovom, jasna žarulja, ravna i dobra ploča stola za blagovanje. I kad me upitaju za porodicu, sve je lako objasniti osim tog zlatnog praha koji sipi iz lijepog noćurka negdje u svemiru. Lijep cvijet koji je nekoć imao ulogu žarulje, ali s vremenom svrhe se predaju. Sestra je sličnost prstiju, razmak među očima mjera je sreće. Ukratko, sestra je nešto vrlo jednostavno, tetrapak crnog mlijeka. I osobito čaša koja se prevrne sa stola za blagovanje, a nužno je i zataknuti noćurak iza uha. Dobro je biti druga sestra. Nepismena prelazi zelenim flomasterom preko rukopisa školske zadaće, siše vitice mlade abecede i vidi da je u stabljici kojom se penje u pup netko već sagradio krhke, ali korisne stube. Druga sestra spava u koritu i pije iz korita i u korito nazuva stopalo. Jednom kad se stabljike razdvoje u dva gromoglasna stabla, druga će sestra zdvajati i gledati u mjesec kao vuk. Druga sestra je malo vuk, malo vašar dragocjenosti. Ne pušta, čuva. An afternoon with my son. Today I took my son downtown. He saw the people I work with. Both of my bosses, him and her. He had pizza with me and my mistress and asked me why I yelled at her. Then he kissed me to show he'd taken my side. Then he ran to the square, fell asleep on the tram. Finally, coming back home, overwhelmed with a word he couldn't understand, but one that surely found a place somewhere inside him. Popodne sa sinom. Danas sam sina vodio u grad.
Vidio je ljude s kojima radim, mog šefa i šeficu. Pojeo picu sa mnom i mojim ljubavnicom. Pitao me zašto vičem na nju. Nakon toga me poljubio, da pokaže da je na mojoj strani. Zatim trčao po trgu, zaspao u tramvaju. Došao kući pun svijeta koji ne razumije, ali koji je u njemu, to sigurno, našao svoje mjesto. Ja ljubim nju, ona ljubi njega, on ljubi mene. Ja ljubim nju, ona ljubi njega, on ljubi mene. Istodobno. Tako da se naša tri nosa cijelo vrijeme dodiruju. To je igra koju je smislio naš sin od 3,5 godine, ležeći između nas na krevetu i slušajući kako se svađamo. Biće sve u redu. Mi smo čudovišta. Kad bismo to mogli da vidimo, možda bismo i mogli da se volimo. Čas Bukovski. Ona me se boji i ja pokušavam ukloniti iz svog života sve što je uznemiruje. Stvarno se trudim, ali strah je gladna životinja. Dok je skidam, pita me za nešto što sam jednom rekao ili učinio. I premda se ne sjećam ni što, ni kako, to je dovoljno da na njenoj koži izbiju fleke, koje će sutra izgrebati do krvi. Pokušavam je uvjeriti da ću učiniti sve da bude mirna, ali njen je popis dug. Ona želi da više ne spavam s drugim ženama, da ne idem spavati u 6 ujutro, da ne budem tako mračan, da bar malo vjerujem u Boga, da kažem da nije bilo dobro to što sam radio i kako sam živio i da to stvarno i mislim. Da više ne pišem o ženama koje sam nekad volio, da ne pišem o njoj, da svoju djecu viđam samo u dogovoreno vrijeme i da ne ulazim u stan u kojem žive, da budem srdačniji s njenim prijateljima, da je probudim kad ima noćnu moru i kažem da će biti sve u redu. Ne voli čudovište u meni i ne zna ništa o čudovištu u sebi. Centro Penitenciario de Albolote, Granada, España. Participamos con una selección de poemas contenidos en el libro El pulso de la tormenta, tercer título que se publica dentro del proyecto poético Libre de Cadenas, que se viene desarrollando desde 2017 en este centro penitenciario, fecha en la que se inició un taller de poesía bajo la supervisión del poeta granadino Pedro Enríquez y la coordinación desde el centro penitenciario de Mercedes López. Este trabajo ha sido completado con la grabación de un CD que lleva el mismo título por un grupo de cantautores granadinos, en el que se contienen 12 de los poemas escritos en el libro. A continuación, participan en esta lectura internas e internos integrantes del taller de poesía. A la guitarra, Antonio Retama. Ilustraciones del taller de pintura Van Gogh del Centro Penitenciario de Albolote. Juanjo Alonso, Almuñécar, Granada.
Cándida. Ella es azul, el cabello está repleto de nubes. Tiene alas como un ángel de los que cuidan el alma, de esos que son de la guarda. Blanco es su camino, el que alumbra en azul intenso su mirada. Caen a chorros de sus hombros los abrazos y con manos firmes te agarra. Levantas el vuelo tan alto que tus pies tocan el cielo. Cándida es ella, bello gorrión, un antojo, mágica como hada madrina. Flores que en las ventanas tienen en custodia el Edén, la puerta al paraíso que vida cultiva. Ciudadela guardiana, casa refugio, morada a la mesa puesta, con viandas. Como armas fogones y por escudo un delantal. Si no apareces, perdido estás. Es ella la rosa de los vientos, el punto cardinal. Labores en hilo azul, sin pausas, a veces sin hilo, da puntadas. Zurcido el corazón que de golpes en la vida está curtido y remiendo a remiendo sigue latiendo. Ella es el camino bajo, río verde, río seco, las peñuelas y almuñécar, fandango a los Nero, viva San Juan Bautista, aceite del rescate, botellas de agua fresca que en los manantiales nace. Un día festivo, una semana laboral, no descansa, no da tregua, es principio y final. El aplauso y la oración, es un todo lo puede, nunca se dejó achicar por la vida, haciendo de cada caída un altar, el pan nuestro de cada día, y ella se fue, una vela encendida, rodeada de amor, como el jardín del Edén que ella antes sembró. ¿En serio, Antonio? Hablaste con desprecio, un malentendido, ruido de mis oídos. Ahora resuenan bombas entre llantos, abrazos rotos pidiendo auxilio. El frío se metió dentro, hielo y fuego juntos dan calor a este momento. ¿En serio, Antonio? Maldita noche, no supe que soñando estaba, menos mal que nos seguimos queriendo. El día a día, corriendo al pilla-pilla, qué tontos, vamos a jugar como críos. Las mañanas traen el encuentro, un ratito cada día, el momento más bonito, y los dos guardamos a cada ratito como tesoros, y yo contigo. Rafael Granada. Voy a leer dos poemas, uno de Johannes y otro de Rafael Molina. Un caballo y un Mercedes. Tiene la sangre de un pura raza. Camina, trota y cabalga. Se hace salvaje furia española, a su vez doma y domadora. Disfruta dando libertad la que presos en la cuadra confunden con vanidad. Es jinete en la carrera, pamela en el hipódromo, garañón en la yeguada. De crines como el trigo, el viento es testigo. Es la copla ese potro desbocado que sí sabe dónde va. Bella reverencia cuando alza su cabeza corriendo por el mar. El tiempo la aprieta en la historia, legado sin final. Por bandera cordial de colores son las riendas. Luz parece cabalgando por el mundo esperando libertad. De vuelta a esa casa, esa es la verdad. A la vida por las riendas supo domar. A Mercedes de pura sangre, si tú me dices, venz. Johannes. Queriéndote, queriéndote, siempre queriéndote, viviendo de esas palabras amorosas junto al calor de tus entrañas. Te regalaría otra vida, y si pudiese, vida eterna. Días eternos queriéndote, reconociendo todas las partes de tu cuerpo, viendo tus dos ojos ocultos, tras tu intensa mirada que me envuelve. Tus labios entre mis labios que palpan de saliva que sabe a fruta fresca. Para que sepas que siempre seguiré queriéndote. Rafael Molina.
Altagracia, Granada. Voy a leer 2 poemas, uno de Laura Navarro y el otro de Rosalba Estaño. La vida es un momento. ¿Qué es la vida? Una semilla que la naturaleza te da, sin saber por qué. La cuidas, le das tu cariño, si la siembra con paciencia, le da agua, con los rayos del sol, en su tiempo crece esa hermosa flor. Qué alegría al verla tan bella. La cuidas para que no se marchite. Qué pena de flor cuando se marchita sin amor. Laura Navarro. La ciudad. El tiempo es tejido de luz y sombra. Los años, los siglos se unen. Forman nuestras historias las ciudades. Una parte íntima. Trajes de fiesta. Hacer la ciudad es hacer el amor. La tristeza se mezcla, virus de violencia. Alegría son los hilos de la ciudad, víctimas de esta esperanza. Rosalba Estaño. Celia Rico, Granada. Vivir del tiempo. Tiempo, no frenas mi avance y juegas a detenerme, calculando mis días, alargando mis noches, congelando mis sueños. Tiempo, te vi pasar como un conocido que nunca se detuvo a escucharme. Ahora te asientas a mi lado, contándome minuto a minuto, reconociéndome en cada uno de ellos, desgarrándome, oxidando mis deseos, ausentándome de toda importancia, cubriéndola de recuerdos. Tiempo, ofrécete a mí sin hacerme prisionero. María José Funes, Granada. Voy a leer un poema de Francisco Javier. Amor azul. Siempre quise ser el azul de las cosas, como el fondo de mis ojos, líquido, como la arena del tiempo. Quise el añil de las manos de una madre, de terciopelo añorado, por una caricia. Me quedé solo, sin color en la foto. Soñar con el azul del oeste, ser de allí, como tantos otros. Películas de una edad dorada. Con 100 cañones por banda, de azul pirata vestí tu casa. Vibrantes olas mojaron camas.
Tu azul quise tocar con la mirada. No eras cosa, sino persona. Y tuve que aprender del azul del ser. Amor en tono pastel, azul del canto de las mariposas, cian que traspasa mi piel. Déjame ser el azul de las personas. Juan Carlos, Granada. Voy a leer 2 poemas de Rafael Reyes y Rosalba Estaño. Alma perdida. Transformación de un alma perdida, desorientada, acostumbrada a su nido. La vida reserva complicaciones, pasos difíciles, me sentí perdida. Cambié mis costumbres, pedí ayuda, el tiempo tiene sus ventajas, eliminé mi aliento negativo, mi impulsividad, mi rabia. Todo se convierte en paciencia, sabiduría. Saber estar otra vez, me gusta poder decir, he vuelto. Rosalba Estaño. Por soñar soñé que caminando iba por el reluciente bulevar de tu vida. Por soñar soñé que todo era perfecto, que tú sonreías, que todo era cierto, que por fin mi desierto en oasis florecía, que toda luz que hubo, que tornaba en dura agonía, solo era un sueño, uno que ni aun estando despierto de mi mente salía, de amargura, soledad y tormento. ¿Qué será lo que mi pensamiento, cansado de vagar por esta avenida, no encontraba hueco, no había salida? Solo en mis sueños encontré explicación. Por soñar soñé que tú me querías. Rafael Reyes. Mohamed Fanichi, Granada. Descolocado. Me siento triste, a veces solo, otras río, algunas lloro. Voy por mal camino, sin saber a dónde, no sé ni quién soy. Tantas lágrimas, tristeza, mentiras, engaño. Tanto amor, incumplidas promesas. Busco salir de este laberinto. Aún no encontré la salida.
libertad. Estoy en un bucle donde no se nota el paso del tiempo, donde mañana es igual que hoy, igual que ayer, donde las horas parecen días y los días semanas, los meses años, los años décadas. Siento el frío y el calor, mis sentidos se pierden en un huracán de emociones. Quiero ser libre, mas no preso. Cuando te veo entre cristales, puñales en mi corazón. Rosas rojas, flores que se marchitan con el paso del tiempo. Siempre te persigo, mas no te encuentro. Como la luna al sol, como el agua y el aceite, como el yin y el yang. No puedo parar de pensar. El brillo de tu mirada ciega mi conciencia. Tus labios susurrando un te quiero, desde lo más profundo de tu ser. Tú quieres volverme a ver libre como un pájaro, que vuela y vuela, que nunca se cansa de cantar. Verónica Sarria, Granada. De porcelana y seda, atrapado entre dedos de porcelana y seda, suave firmeza en frágil pluma, sin rumbo en el viento del olvido. Buscando a tientas en tu interior de terciopelo, una luz, boca hipnótica de cantos de sirena. Besos que adormecen, besos que condenan, atrapado entre tus pechos. Tierra indómita que conquisté con mi boca, que haré con mis manos, sembré con mis penas. Rendido, entregado, domesticado. Tan suave me encadenas, no me sueltes, a la deriva por el mar de la ausencia. Quisiera ver todas las cosas, entrar dentro, mejor, salir de dentro de cada opinión, crear ilusiones a la gente, verles siempre iguales, dentro y fuera, convertir a alguien en un nuevo y pequeño mito, dialogar con el mundo, hacerle hablar cada día de un género diferente, entrevistarme con el árbol de los sentidos, comer fruta y descansar. Quizá incluso darme un abrazo. Consentiría en una situación de este modo. Sufriría por ese sosiego, pero solo un poco. Óscar Campana, Granada.
preñada de silencio. Arde la luna, incendiada de soledad, arrepentida en su mentira. Duda si ser sincera, si dejar ya de engañar. Seré una D cuando crezca, seré una C al adelgazar. Ningún cuello la busca, nadie la halaga ya, no la ruborizan besos robados. Ni hay caricias furtivas que cazar, sin tener quien las mire, se dormirá de dolor, preñada de silencio. La noche, nada más vacío que el gemido único, la palabra filtrada de verde en la luna desarticulada por una clave de 6. Lucen las jirafas aullando puntuales, como lobas esteparias que retozan en carroñas solitarias. Buscan tu existencia, espían la conciencia del escorpio entre piernas. Vuela entre dos pánicos y sientes la vida girar, en el alambre descompuesto, en las manos entrelazadas que ya no sirven de auxilio. Destierro. Que nadie lea estos versos, no han sido escritos para ser leídos. Que no se deslicen por labios ajenos, que no se expongan al mundo de los sentidos. Que nadie se atreva a leerlos, que la vergüenza no salte boca a boca. No os apropiéis mis penas, ni despertéis la melancolía que nace de ellas. Que nunca nadie los lea, dejad que duerman en el fondo de una caja oscura. Que a los años desvanezcan las palabras, que amarilleen los folios de amargura. Que nadie lea estos versos, que no los he escrito para ser leídos. Los desterré de mi alma con la pluma, apresándolos por siempre en la tinta del olvido. Miguel, Granada. El bordado de tu sábana. Me fui una madrugada con el bordado de tu sábana tatuado en mi nalga. Sin rencor bajé tu escalera, como cada mañana, como cada año, peldaño a peldaño. Mi espacio en tu cama se fue destemplando. La brisa del puerto aquella mañana jugaba con mi cara. El cercanía permanecía con su boca cerrada. Me fui clavando mis pies en la arena de la playa. Tras de mí merodeaban tus recuerdos. El camino hacia el horizonte se me antojó abierto. Patéticos gañidos de 100 alimañas golpearon su eco en mis oídos. Tu vacío algún día será sellado, da vapores de vida, amores de primera mano, rutinas y acuerdos olvidados. Mi amor en una ingrata silla esperando, sedienta frente a un arroyo, cansada de esperar.
Me fui una mañana con el bordado de tu sábana en mi nalga tatuado. Del rosa al malva. Nunca quiso vestido ni falda. En una caja la vi guardando Barbies, princesa y un unicornio. Me pidió cambiar su cuarto rosa por un brillante malva. 13 años cumplidos, acertó Cupido en su corazón. Compañeras de instituto, juntas en clase, secreto en grupo. Se sonrojaban al ver sus miradas cruzadas. Risas nerviosas cuando sus manos sin querer se rozan. Al fin solas, primavera tardía, azules y verdes, sus ojos colores de piscina y césped, sesos de bolitos de leche. Juegos y caricias bajo la toalla de hierba mullida. Cuerpos exaltados giran sobre su eje, abajo y arriba. Besos exploradores de sensuales sabores, mirando el cielo, su primer te quiero. No te avergüences, ni cambien nunca por el que dirán la gente. I am Ivana Milankov, the poetess. The Baltic profile. Tomorrow I won't know how to put on my dresses. I will be sensual in the manner of Baltic shells. Dead planets will imagine me as Galicia. Volcanoes will withdraw into gods. I will rule the beauty of Pompeii. I will be sensual in the manner of statues, in the manner of God, in whom my seventh skin dwells. Tomorrow I won't know how to die. Paradise will be teeming with my shadows. Things will have the keenness of my reasons. Dinner with fish and mirrors. Do not wonder so much, it is supernatural. Not even the universe is so lonely. It is quiet and gracious in the greenhouse with the gods. Do not imagine loneliness in such an astral manner. You have heard the wrong stories about the stars and the cold. You have entered the wrong rooms with mummies and balm. You have trusted in things. Things are distant. They awake in museums. Beyond them God begins with his subtropical souls. There is something cheerful in a scene with God. Bestow the silences of your abysses on him. Imagine him, a merciful shell. Do not wonder so much. Can't you hear the comets ending? Can't you hear madnesses is warm, white, round, and comes from Algeria? Do not wonder so much. Violets have a Latin refinement, and fish is eaten in isolated spheres. Forks are made of sand and silver. The universe is waiting for you with a zither and mirrors.
It is so peaceful at the bottom of the glass. Do not wonder any more. Somebody from the planet Uranus is looking for your face. To one who is leaving, again that carriage with mummies, and I the eternal shadow of my own soul. Some call it a window, plush, some a landscape with birches. A voyage, in short. Eternity is here too. Yes, she is traveling with us as well. We travel. Someone, however, found us. The sun, the sea, a mountain spirit, or is it me? But eternity is traveling with us as well. I thought I was foundering in it from the north. No, that is her power diving to the polar lights, weightless purple sufficient for the palm of one's hand. Fraught, purple windy, made of ice, carefully washed. And already tomorrow, in my morning bowl of water, 2 dragons coaching. To what extent awakening is permitted. My eyes are filled with the mountain spirit and myself, shadow of a forgotten dream, and that carriage with lightning and mummies all the way to the end of the mirror. Yes, that look was with us too. My name is Biljana Dojčinović. A poem. For 30 years I wasn't writing a poem, and if I did, it rotted away with the apple cores and potato peel in the trash bag, chopped, stopped. Hey, wake up, someone calls. Open your eyes. Start speaking, start seeking. The kitchen clock clicks its way through battery time. The refrigerator purrs to itself. The stove sends out its voice when the oven's done baking. Everything in this world is in order. So then time at last for me to say something. "55. Who is this woman in my dress and in my mirror with the face of my mother that could be mine as well? Only the features are sharper somehow and etched more deeply. Lips with the corners drawn down with a body that isn't familiar to me, but behaves as if it belonged to me. And what is it that she's telling me out of the infinite depth of the mirror which I once inhabited, till the stubborn woman pushed her way in who seems to know everything, something that I have yet to learn." Dumpster. Huge trash vessel outside my building. It's always open. Now and then someone searches it for something to eat, something to drink, something to sell, something to walk in, and to wear. And young and old, often children, both male and female, sometimes drunk, more often sober from life. In spring and summer, through open windows, with a sour stink, the quacking of flattened plastic bottles and the empty tin cans comes in without cease. I throw trash out warily. There's always someone here poking the bags with a stick. I sneak up as I judge the angle and think of my mother saying, "As long as no bombs are falling and we aren't hungry." And I think, it's right, Mama, it's all right. Baba. Na putu ka pijaci prekjuče, neki zdepasti ćelavi, odavno ne poletarac saplete se iza mojih leđa. Te babe s kolicima sitno sikće. Naravno da je dobio svoje glasom iz dubine stomaka. Šta zna on ko je baba? Ne majčina mati, ni očeva mama, nego baba po sebi. Baba am sich. Majka, pa i babo sebi samoj.
što je nekom psovka, uvek spremne uvrede sa 3 oštre dlake na bradi i krivim nosem, u mojim ustima 2 B pucaju između 2 A, praskava divota. Ali baba, homi baba, baba Vanga, baba Višnja, baba Jaga, baba Ganuš, baba Marta, gadna baba raste, na kosmaju babe, baba i žaba, baba iz babinja, babička veština, visi baba, Korneliju baba, baba Aba, baba Roga, baba Babo, baba Baby, baba, kako to dobro zvuči. My name is Dubravka Đurić. Games. Dangerous areas. Panic of the purified, hidden in the house, behind secret curtains, forged windows, shadows of the invisible. Inhabit a pirate island of loneliness, behind the fence that hides the gardens, behind gardens that hide secrets, personal secrets of dolls, which feed on honey in snake litters with small necklaces. Dangerous areas, areas of anxiety, made up headaches, eye dryness, gap between generations, new sensibilities. I am leaving. You are leaving. They are leaving on a journey. I am dreaming of a journey. The journey is dreaming of me. This song is so nice, enchanting, seductive. To be there on the spot, to be spotted as a teary fire of the moon which spouse reflections like a reflection that radiate horror. Mournful mane, aromatic mane, there is no such a place to hide. Behind the ski equipment, behind the fish pond, silver light, reflections, mysterious matched with the patterns of lynching, high above this piece, under the shoulder pads. How did she manage? Look, how did she get upset? How does she handle loneliness? What she looks like? How she holds herself? The tram have stopped. Trolley buses have stopped running. People are coming out and walking. The pedestrian zone, the magic zone, the twilight of idols, idleness. Bljeskovi. Ledena mora ljubavi ne ostaju ravnodušna u strasti, između bljeska i sablasnog kreveljenja. Pajac, najmanji među igračkama, briše suzne oči i smejulji se, zagledan u bestelesne sfere. Podivljali labovi i sazvežđa bljuju vatru u jedan opustešeni kuta grada, horde divljih veprova, horde divljih pasa na ulicama. Iz pene je izašla, usta blagi nabori kože, pod mikroskopski tankim senkama oblakodera. Krivi se da bi videla, sablažnjive koji se zaleću na mesta gde ih nema. Sve osim privida, jasno se vidi da je to upravo cena koju plaćam. Grobnica usred grada zjapi kao krater, opustošeni prilazi, osvetnici se prazne, patuljci iz šume izlaze, identični jedan drugom. I tako u beskraj. More nade pravi, plavi prolaze
okean otac, Mesećev trag, Mesećev izmet pomešan sa neodgonetljivim znacima, rastopljen u nedefinisanoj materiji koja usisava sve u sebe, pjena glupa, klupa sa spavačima, parkovi, fontane bljuju bljeskove kao meke tragove oluja, posle kiše, posle orgija, opustošeni grad. Predmeti igraju tajanstvene igre, sto i stolica. Ja sam Danica Vukićević. Oprosti, oproštaj. On umire. Umire danima. Usta su mu sada otvorena danima. Ječi, škripi iz grla, ne jede, ne pije. Ne može da umre. Mi u drugoj sobi gledamo snimak Đinđić Šešelj od pre 10 godina. Dete se igra, sestra priđe. Ovako mi je lekar rekao. Usta su kao neka pećina koja vodi u ništavilo. Videla sam da su kao spaljena, pretrpao je mučenje. Sotona mu je spalio jezik, demoni gluvare, smejulje se nad pelenom. Jedno oko je otkazalo, drugo ne vidi ovaj svet. Ruke pomera kao bogomoljka, brani se, danas ih je sklopio. Mama farba jaja, donela sam mi đevre, gladna je. Plašim se, danas se plašim da ga pogledam. Vreme protiče inverzibilno. Počeli smo da ga ignorišemo, predugi ropac. Nikoga nije hteo. Ni bolnica, ni ludnica, VMA odjebao heroja. Noće smo pričali, grdila sam ga i muža sam grdila, okamenjena uspavanka za muškarce. Laku noć, tata. Laku noć smrti. Vidimo se ujutro. Pričali smo o sahrani, da li uzimati popa, predugo traje. Navikli smo se. On je u sobi, vrata od terase su odkšinuta. Kada ga presplačemo, smrdi, smrt smrdi, on je jak u tome. Ime kraljevsko. Moj strašni tata, Edip. Posvetit će se tlo gde umre, krevet kraj prozora, dakle je duvalo i nokti koje nismo hteli da mu podsečemo. Trpi bolove. Preko telefona lekar je rekao da trpi bolove. Zauzeti time, kolkata, lepra. Pre 2 dana nešto je pokušavao da mi kaže. Nisam ga razumela. Upalila sam mu cigaretu, pušio je. Bilo je kao na proplanku, romanu. Pomislila sam, cigareta pred izvršenje smrtne kazne. Ćaskala sam monološki, pomilovala ga po obrazu. Bilo mu je milo. Kako je vreme tamo, kakvo društvo? Kada ćete odvesti nestašni demoni? Glavni, koji nešto naplaćuje, nešto preračunava. Nisam htela da ga oteram, on je tvoj tata. Vidi šta ćete, dogovorite se. Vidi se bol, vidi se patnja na licu, duša se povlači, krije se iza maske lica, oči su mu naprasno slepe, slepi oče Edipe, s Bogom tata, s Bogom sine Antigono. I'm sorry, farewell. He is dying, has been dying for days, his mouth open for days. He groans, he grinds from the throat, doesn't eat, doesn't drink a thing. He can die. In the other room, we watch a recording of Đinđić Šešelj from 10 years earlier. A child's playing. The sister approaches. This is how the doctor explained it. The mouth is like some cave which leads to nothingness. I saw that it seemed burned. He has suffered torture. Satan burned his tongue. The demons are gloating. They laugh, or they pray. On one eye he's given out, others of this world don't see. He moves his arms like a praying mantis. He's deafening himself. He has folded them today. Mom is dyeing eggs. I brought her a jevrek. She's hungry. I'm scared today. I'm afraid to look at him. Time is passing irreversibly. He had begun to ignore him, to long in the throes of death. No one wanted him, not the hospital, not even the lunatic asylum. VMA said fuck off to the hero. Tonight we talked.
I was scolding him, my husband, this is a lullaby for men, petrified. Good night, Dad. Good night, Death. See you in the morning. We talked about the funeral, whether or not to hire a priest. But it takes too long. We've gotten used to seeing him in the bedroom. The terrace doors remain slightly ajar. When we undress, there is a death strange. He is especially strong with his king's name, my fearless father Oedipus. When he dies, the ground will become sacred, with his bed by the window, from where the wind was blowing, and his fingernails, which we didn't want to trim. Enduring pain. Over the phone, the doctor told as much. He's busy with their Kolkata leprosy. 2 days ago, I think he tried to say something to me, but he couldn't understand. I lit him a cigarette. He smoked it, as if he were in a novel standing in a meadow somewhere. My name is Marija Knežević. Početak kartografije. Biti stvar, bez upotrebne vrednosti. Biti stvar koja vremenom dobija na vrednosti, a niko ne zna zašto. Dozvoliti da te nazivaju ukrasnim predmetom. Čuti da si višak. Čuti da se bez tebe ne može. Disati u sebi, menjati vlasnike, biti neposedovan, biti predmet divljenja, premeštati se, izbeći seobe, biti dovoljan. Biti brod, licem okrenut dnu, biti na oba kraja dubine. Ostavljati trag nevečan. Isplovljavati na isti način. Biti voljen u lukama, biti brod, voleti veći deo života na otvorenom moru, sanjati o lukama. Izbeći čekanje, kretati se uvek istom stazom od luke ka njoj. Zabavljen mrežama na palubi, pretvarati tovar u priče, biti brod, nositi sebe bez napora. Biti rod svakome, muškarcima, ženama, algama, tigrovima u skoku na jelena, lotosima nastanjenim u sopstvenim suzama, ostrvima, pećinama čija je bar jedna odaja neispitana, biti orođen. Voliti tebe, a nikad to ne saznati. Biti uvek iznenada, nova radost i neočekivani bol. Izbeći postojanje, kap na tvojoj koži, koja je već sećanje na dodir. Kap je već druga kap. Biti zapravo nikad, biti sad, jednina u prolazu. The beginning of cartography. To be a thing without use value. To be a thing that gains value over time, though no one knows why. To let yourself be called a decorative item, to hear that you are superfluous, to hear that they can't make it without you. To breathe inside yourself, to change owners, to be unpossessed, to be an object of admiration, to change locations, to avoid migration, to be satisfied. To be a ship, face turned to the sea floor, to be on both sides of the deep. To leave trace, not for eternity. To sail in, to sail out the same way. To be loved in harbors, to be a ship, to love, the better part of life in open sea, to dream of harbors. To avoid waiting, to move always by the same path, from harbor back towards it. Entranced by the nets on the deck, to transform cargo into stories, to be a ship, to bear yourself without effort, to be kin to anyone, to men, women, algae, tigers leaping at a deer,
lotuses settled in their own tears, islands, caves that have at least one chamber unexplored, to be related, to love you, and never to learn it, to be always suddenly new joy and unexpected pain. To avoid existence, a drop on your skin that's already a memory of touch. The drop's already another drop. To be actually never, to be now, singularity in passage. The Apocalypse according to Orpheus. I heard myself dropping something. The itch never leaves me. Tired out of one more night, probably blind, I say someone was tailing me. I force myself not to turn and look back, not to betray you, creatures of the future. Who knows what Eurydice is capable of doing in the state of stone? I stride at first glance, guiltless. If she comes back, she'll keep on going away. I kill my fear with walking, yours, god of tools, hers, goddess of forms, my own, writer of images. What if the poem vanishes? What if what steps out is the end of the underworld? To je 5, jo? Fable. It's Christmas. The unemployed sip coffee in one of the thousands of places of the Second Cup Company, agreeing that capitalism transforms people into cattle. One of these, John Hepburn, long-haired and grey, says, "Excuse me," and dials the number of his dealer of ketamine, a substance used in veterinary science. When he inhales it, visions come. Christ healing people without health insurance. He finds money for taxes in a fish jaw, feeds thousands with a few loaves of bread. "Oh, that's nice," says John Hepburn, "but when will you destroy capitalism?" "Don't put the cart before the horse," says Christ. "Just keep trotting." Words of doubt. I went to buy a mattress. The day was dark and windy. Close to the store, I lifted a certain cardboard letter off the ground and returned it to the bulletin board with ads into the ward it belonged to. I agreed to the delivery on Tuesday, and having come out onto the street, I picked a dry, cracked, unfathomable fruit with silk-like hairy seeds, which even in the diffusing light of winter shined with the luster of some virtuous world. "And they say there is no God," my wife said, having seen the dry pod. Even though I nodded my head without hesitation, I continued to, from time to time, speak words of doubt. Even though the new mattress is comfortable, the night doesn't replenish me. I dream. God himself tells me that I shouldn't have fixed the word on the bulletin board. What I considered the letter was, in fact, a seed. A break in a factory of every day. Poland smelled of gunpowder, and the printing of guidebooks was brought to a halt. A whole minute, humanity lived healthy. I'm looking at bikers with milk teeth. What do we know about their uncertainty? If during a time they are celebrating their golden anniversary, trees are no longer green, perhaps the jubilee will be called something else. Drink water and make whoopee with a rock. The day is an imprint
of the 12th finger. And condition for a language to come into being is that all bankers of the world skip a meal. Bateste em franca retirada, te ocultaste além do horizonte, mulher que outrora chamei amada. Quem saberá dizer onde e quão longe fica a muralha que te esconde? A cama que foi nossa um dia e por mim ainda seria, é o leito de um rio morto, antes água, hoje lodo. Queimaste a última ponte, não resta val nem passagem, e nem mesmo o próprio Caronte se atreveria a cruzar este choque. A minha margem diviso a tua, que por léguas ao fundo e ao largo fizeste estéril calcinada e nua, como quem dissesse, delenda Cartago. Inventa-me, amor, matar sem par, desvenda o universo das parafilias, revira papiros, grimórios, estelas, revela-me mitos e antigos mistérios, um fetiche qualquer que a nós dois enfeitice. É que o amor, meu amor, quase a tudo resiste, mas não a armadilha fatal da mesmice. Cresce uma flor no meio-fio, talvez alguma espécie de lírio silvestre, pétalas e sépalas intrépidas através de uma trinca no concreto. Mas logo vem a roda de uma bicicleta acabar com a festa da penetra. As flores são mesmo idiotas completas. Torre invertida. Sou uma construção social, me dizem. Sou culpada por ficar calada e por dizer. Devo cuidar das unhas, do cabelo, alongar os cílios, apagar as manchas solares. Até que o sol se cale, devo explodir como uma estrela, doar meus átomos para o buraco negro de um vídeo viral, com a trilha sonora do momento, e louvar Alcione nas Pleiades sem nunca tê-lo visto. Devo saudar torres e obeliscos que apontam sempre para cima, e nunca falar dos poços. O inferno está abaixo do meu umbigo, dizem. Preciso ser fálica, fada fatídica, com olhos de sereia maquiada, mas nunca cantar. Minha sedução é amaldiçoada, dizem. Ninguém realmente quer ir para o fundo do mar. Devo acreditar nos filhos do boto, encantar-me com seu chapéu misterioso e sorrir, se ele me escolher. Com um sorriso de dentes alinhados, branquíssimos, sem a tinta dos alimentos vermelhos, sem sangue. Serei vista como a fera da floresta, se assim não o fizer. Preciso ser como me constroem, um lego, um labirinto planejado, um mapa a orientar, fechar as pernas na fotografia e só abri-las após um assobio. Até que a lua desvie de sua rota, devo refletir como um satélite, doar luz e força para o movimento dos mares que não são o meu. Devo fazer tudo como manda o manual, e eu não faço. Velha vertente. Tudo que já tentou me deslegitimar chegou e partiu junto com um vento de El Niño, de Laninha.
Fortalezas, templos e estradas me quebraram em 1000 pedaços, desidrataram minha pele de savanas, de bosques e pradarias. Dispersei pólen e areia flutuante, errática e desconjuntada. Com os pedaços de ninguém, abri os braços no redemoinho do ar pesado que trinca a vidraça de um 12º andar, sem desviar o curso de rio algum. Catando terra, catando ossos, saudando nuvens baixas, médias e altas, abracei os pedaços de ninguém. Com minha pele seca, de Atacama, de Saara, senti a chuva descer sobre tudo que já tentou me deslegitimar. E bebi o climatério de El Niño, de Laninha, brindando a mim, nos pedaços, nos terraços, nas depressões, nas férteis inundações, de tudo e de ninguém. Desmame 1. Dediquei meus melhores anos à poesia, meus piores, meus dedos, meus anéis, minhas garotas. As monjas no meu cérebro saturado de espaços rompi, vertendo os sussurros. Entreguei minhas pérolas barrocas ao gentil curral do poema. 2. Desfiz-me dos satélites, tatuei a estrela, cantei no fim do dia. De dentro da gaiola pus fogo ao canto e ao fogo. Desabitei a palavra, reabituei-me à chuva fora dos signos. Vi a face de Deus nas potestades das árvores. 3. Abri muitas clarabóias. Nelas reconheci meus traços. As imagens talharam meus cascos. Iluminei de relâmpago a expressão. Tudo oscilou na raiz, em minha gruta de prenúncios. 4. O velho nome joguei na areia. Poema raia, singrante na ampulheta. Minhas horas, meus poemas, minhas roupas, não mais se ajustavam à forma. O doping no sangue alvoreceu ligamentos, letras e plasmas. Incrementei circuitos, fisicalidades. 5. Uma criança na outra face da moeda, um montanhês no planeta regente, um cavalo na latitude do papel. Saturno, em meu amor, desmantê-lo de insondáveis moscas sobre a esperança fina, permanência da carne em minha fome. O cortador de cana. Houve um tempo em que fui cortador de cana. Eu fui o mais notável cortador de cana de toda a região do Rio das Pacas. Sobre mim, ouviu-se fantásticas histórias. Falavam dos sinos que embalavam meu coração e das minhas mãos, as quais chamavam patas de cavalo. Eu fui insuperável. Por muitas vezes sobrava-me tempo. Eu formava os feixes e os conduzia sobre as minhas costas até o engenho. Ainda moço, recebi a mais alta incumbência do canavial, a de chefe dos cortadores de cana. Permaneci altivo no cargo até o dia em que Deus, enraivecido, proibiu meu pai de ouvir a batida das águas no ancoradouro e jogou sobre mim manadas de búfalos enfurecidos. Minha mãe, desorientada, furou seus olhos e esfaqueou seus próprios ouvidos. Preferiu não ouvir nenhuma palavra, nem ver nenhum rosto. Eu temi por mim quando alcançasse a noite e surgissem cabras arfantes ocultas nos arbustos frios.
minha pata de cavalo, solvera-se na luz do dia, e eu, naquele momento, era apenas um mortal à mercê da indevassável ira de Deus. A pétala inebriada que passou com a correnteza foi devorada pelo peixe do cotidiano. Nas pálpebras da lua pousa um grilo verde. Será sinal de sorte? As palavras silvestres abandonam o lirismo para ir à caça. O que alimenta a poesia? Próximo poema. As olheiras da noite anterior marcam um mundo ofuscado. A estrela da manhã pisca incessantemente. Não quero saber. Seus sinais me confundem. Jogo os dados do destino e quem perde é a minha pele. Os óculos já não podem ver diante do bafo do leão do tempo que veio nos devorar. Talvez não sintas sua presença, seus passos sorrateiros sobre cada tecla. Ele se aproxima. Está nos observando desde a esquina azul. Tão poucos passantes o percebem. Mas o que sabem os hipnotizados? Somente os dormidos podem ver. A claridade onírica é que ilumina o futuro pelos tijolos amarelos de Oz. Me seguirás? O girassol que ilumina o caminho só nasce na casa objetivo, viver no nirvana da imaginação, uma realidade outra. Cantarei para o vento e transgrediremos leves as masmorras do convencional. As linhas do papel foram formar outros ângulos. Sigo sem guias, longas pernas, pequenos passos, traçam novos caminhos. Quero ir descalça, seguir as linhas outras, infinitas no espaço. Uma dose de azul e tudo parece fazer sentido. O leve bater de asas semeia as palavras não ditas. A árvore desnuda em abril preserva minhas noites, na pradaria que nomeias, semear sonhos enferrujados. Plumas do horizonte que atravessamos pairam no ar. Lorena, o inferno perdido. Apague a luz do quarto. Acenda, apague, acenda, apague. Não me verás mais ali. O espelho está vazio. Em algum momento da escuridão, eu ouvi o meu nome, Lorena, o nome que eu havia escolhido para permanecer entre os povos. As madeiras carcomidas com os sinais de todas aquelas mãos que haviam passado por ali, os nomes arranhados, a iconografia do sangue, as dores estendidas, a morte drenada em sua comunhão com o demoníaco. Não havia nenhuma correspondência com misericórdia. O cenário era um emblema do maniqueísmo e da dissolução. O homem criara a si mesmo em um casebre dilacerado do umbigo. O olhar como testemunha do quanto havia à mercê das maldições que o eliminam na medida em que aceita a totalidade de Deus. O que escuta é o pranto rasgado de corpos maléficos e mutilados. O cheiro semelhante à putrefação da memória. Degusta as fezes de tantas bênçãos esvaziadas e acaba por se sentir modelado pelo ranger de carnes que o pressionam. Forja, então, um séquito de marionetes com seu psiquismo violento. Anota as coordenadas que serão devastadas. Prepara uma bagagem de efeitos explosivos. O mundo
deve ser dissuadido de suas virtudes teologais. O inferno incomparável. Algumas figuras obscuras emergem das profundezas dos oceanos e devoram frugalmente nossas virtudes, enquanto nos consideramos felizes por superar certos limites. Erramos pela dor necessária e pelo precário senso de totalidade dos nossos atos mais incoerentes. Somos a aparência imprecisa de um reino destruído por uma ordem teológica que roubou a essência do absoluto. Os vetores da existência humana estão despedaçados nas mesas e nos pisos sórdidos de igrejas e bordéis, como taças quebradas do conteúdo ideal da fertilidade. As velas cortadas com suas chamas projetando imagens nas paredes, o cão preto aparece como um fantasma, antigo companheiro daquele demônio que saiu em busca de reclamantes para afligir ainda mais. Como a noite que se agacha esperando a desova da eternidade, meus verbos crescem entre as frestas dos corredores indecisos. Sombras astutas que desfrutam das quedas e decepções deste último lar. Uma multidão de rostos e o sofrimento insuportável de quem não se reconhece em ninguém. Eu me preenchi com os segredos do céu e da terra. Entraram livres pelo ouvido adentro, como peixes assoprados na superfície da água, e se tornaram palavras escritas e palavras pintadas, como se a eternidade fosse um brinquedo no meu quintal. Assopre, assopre sempre, um leque de vida se abre e voa. Olhares pintados. Senhora, aceite este meu olhar como se fosse a caixa de Pandora, que pela minha face pintada chora, ao ver o seu olhar que se amansa, quando ao encontro do meu avança. E não me canso de imaginar a hora, quando um no outro descansa. Somos então testemunhas de segredos, como as cores da alma e seus enredos. Olhares fascinam, seduzem, fulminam, nos igualam, encantam e iluminam. Mesmo sendo eu um olhar pintado, guardo em mim tudo o que é sagrado, porque nossos olhares, ao se tocarem, unem todas as paixões da alma. Não. Não é o objeto, nem a pessoa, mas a sua lembrança. Essa evocação errante pelos prados do universo, que modifica e aterra, paralisa e me contorna em estrelas, adorno para a árvore da vida, da minha vida em suspenso, como o pingo do i, escrito no alfabeto da memória. Não, não é o mais nada que expõe o vazio. Não, não é o mais nada que expõe o vazio, mas o vazio que transborda em espelhos. Vocês me olham como se estes fossem meus últimos dias na terra, e são. Por isso, uivo como cães amarrados em postes. A cidade é a ponte entre os latidos e a morte. Na porta da rua, todos se amontoam e fogem deste cão danado chamado tempo, como fogem de outro cão doido chamado memória.
E, portanto, vocês continuam olhando como se nada houvera. E nada ouvem. Apenas olham sem saber o que fazer, porque não se laça o pescoço pela loucura. Introito, os pulmões do pomar. Nossa jornada começa com as palavras: com que júbilo segues para o abismo, e prossegue com o espírito que dorme na pedra, potências celestes que testemunham as travessuras das árvores, com gatos guardiões sonolentos sobre seus galhos. Ao meio do dia, cerrando seus senhos, sóis assoberbados conduzem seus balés nos salões do céu, sobre a terra onde querubins traficam feitiços ocultos em nossas sombras, e deve terminar num crepúsculo sem olhos, assaltando o sonho e espalhando o corpo despedaçado da imaginação repartida. Poema da linha terminador. No fundo da garganta das ondas, antes que o céu desabe em trovões de chumbo, antes que o uivo dos pulmões afogados do oceano se esvaia em calma transparente, a tarde apaga seus olhos de girassóis incendiados no corpo negro, onde acendem e saltam os corcéis da escuridão, os grãos acesos de 7 vezes 1000 partículas de rupturas atômicas e agonia de gases violando a matéria, até que a combustão se tornasse o grito de todas as estrelas em todas as direções do espaço negro, prende encantos e presente em teus olhos de noite absoluta. Fábula. A tempestade desperta o trovão na pradaria em meu peito. Rios descompensados despencam em direção ao céu. Suas cachoeiras de saias erguidas tropeçam desamparadas, mas caem confortáveis no colo das nuvens. O trovão abre os braços, estrala todos os ossos, e com sua voz trêmula atiça o enxame da chuva. As árvores, vibrando a palma das folhas, aplaudem o despertar do dilúvio, que desde então não cogitou sequer uma trégua. Exercício. O poeta vai gastando a vida na caligrafia que lhe gasta a tinta. Caneta antiga, daquelas que se enchem à mão. Pena torta de tenaz inspiração que surrupia quase sempre na surdina o alvissareiro tinteiro. Mal traçadas linhas, aflitas por escoarem em si os meus dias, pois que de semana se completa um caderno, quem dirá o ano? Escrever só para desmanchar o que ainda está plano, para dar função aos dedos. Poética. Uns usam cocaína, outros morfina. Eu uso Morfeu. Me achego a seus braços e me deixo por aí ir. As palavras se encadeiam cegas, sibilam, pingam, explodem, brilham mudas, mas me valem, assim, muito mais que inaprazível discurso. Pulam de cá, enviesam de lá, não bolam em nada, mas tramam tudo. E, de repente, fizeram um mundo que mal entendo após, tão cheio de torneios e de nós que espero um dia poder dar-lhe coça. Triunfo da vida. O fósforo das estrelas acende rápido à noite. Quente é o aroma do jasmim convocando o cio. Há gemidos no canavial,
tal qual corpos que se estorcem, arrepiados da lâmina das palhas, veludo áspero de taturanas. Em outro lugar do mundo, no mesmo silêncio noturno, a toada do mar reza seu salmo. Crisântemos se despenteiam, girassóis sem norte perseguem a lua, lírios brotam em sigilo da neblina. Fosse dia, malhava o seu ferro na atmosfera a araponga, preparava a rendilhada mantilha a era. Cada qual, a seu modo, todos burlamos o desconforme da morte. Transformação. O ato de escrever rasga minha carne, expõe todos os meus órgãos e ossos. Fico nua. As palavras despem minha alma. Estou entre o ser e o não ser. Nas entrelinhas, sou sentida. Quando a carne é rasgada, começa o meu projeto Poesia. Como inicio as minhas manhãs? Sonhei juntar letra por letra, como quem forma palavras para se alimentar do impossível. Acordei com fome, procurando locuções. No café, servi uma xícara de Fernando Pessoa. Tudo vale a pena quando a alma não é pequena. Mastiguei lentamente, digeri vocábulo por vocábulo. Me vesti de livros e fui ao encontro das palavras. Ser mulher é ser protesto, da carne ao verbo intransitivo. Não se calar, insurgir-se ao óbito diário. No mundo, algo me noturno. Em mim coexistem duas forças. Eis-me aqui, nua, entre a luz e a escuridão, curando feridas desconhecidas. Meu coração alado segue a estrada, livre e leve, em memórias de outrora. Abraço-me no escuro, danço ao sol. Sou uma, sou muitas, sou tantas, sou eu. Atravessar medos e barreiras, ir além de mim mesma, confrontar e acolher meu eu e tantos outros. Sento e converso com a menina que fui há 10 anos atrás. Dou colo à mulher que vive as dores e as delícias de ser adulta. Sonho com uma vida digna e plena para a idosa que habitará este corpo vivido. Abraço os joelhos alados. Abraço a menstruação. Abraço a transição. Abraço a gravidez. Abraço a adoção. Abraço as rugas. Abraço a mulher que fui, sou e serei. Sendo, continuo e insisto. Sou vastas, sou intensa, sou imensa, sou eu fazendo travessias. Muito bem. O ano em que não fui para a Alemanha. Esse foi o ano em que não fui para a Alemanha, por um erro, por um ok que não dei no formulário, a viagem podendo se tornar possível pelo sim de todas as outras pessoas que precisavam e deram o seu ok. Esse ano em que não fui para a Alemanha, mesmo que agora, dia 29/10, eu embarque no aeroporto Antônio Carlos Jobim e depois de uma escala em Frankfurt, finalmente desembarque em Berlim-Tegel. Esse ano que eu comecei lendo Flaubert, Um Coração Singelo, Madame Bovary, Educação Sentimental. Esse ano em que eu publicaria o meu livro de poemas, graças a esse ok que não dei, graças à sensação de estar sempre ficando para trás em todas as viagens do planeta Terra e de toda a Via Láctea. Esse ano em que o livro veio a reboque de um desejo indefinido de alegria, de buscar e encontrar a alegria que nenhuma viagem poderia me dar
e que esse livro efetivamente trouxe, com tantas confirmações e ok's de gente conhecida e gente desconhecida que escreveu resenha, me solicitou amizade no Facebook, compartilhou meus poemas com fotos, imagens, elogios, gentilezas, delicadezas, carinho e amor. Esse ano em que eu precisei segurar todas as ondas de calor da menopausa que enfim chegava, esse ano em que depois de anos de separação me soube ainda casada, esse ano de atos de resistência a um golpe de Estado que vingou, esse ano em que de repente tudo que vingou foi a própria vingança dos que se sentiram logrados, ofendidos, inflamados de ódio por uma mínima, porém significativa, diante de nosso atraso, mobilidade social, sexual, cultural. Esse ano que eu decretarei definitivamente terminado no momento em que eu entrar no avião, há 2 meses quase do Natal e do ano de 2017, esse ano em que por ficar no meu lugar, tudo veio em dobro, em triplo, em abundância. Esse ano em que, devendo estar na Alemanha, estava justo aqui, onde sem querer e sem ok, logo em seu começo, me apaixonei por você. Poema Vestígios. Escrevi um poema e com o passar dos anos modifiquei-o. Modifiquei-o tanto que nada restou. Ele se desfez. Com naturalidade, como se nunca tivesse sido escrito. Mas lembro-me de todos os seus versos, as palavras inseridas e excluídas. Ele está dentro de mim, inteiro e fragmentado, completo e inacabado. E vive recriando-me cada vez que me recordo de seus vestígios. Poema O Peso das Pontes Construídas. Com os desafios de um retirante chegando a outro país, trazendo na bagagem o idioma materno, as roupas, a cor da pele, o gênero, o poder aquisitivo, a forma de ver o mundo e o existir, as expectativas e as saudades, os sonhos desenhados com giz, e a curiosidade que incentiva a aprender outras maneiras de pensar e de descobrir. Emigrar é chegar a um lugar tão diferente que faz a gente nascer de novo. E sempre que renascemos, somos imigrantes. Por determinado tempo, sempre que tudo é novo. Possuir mais de uma pátria é possuir mais cartas para descartar no jogo. Deslocam-se as fronteiras, cresce um mundo particular, medram-se as experiências. A saudade torna-se mais um órgão no peito a pulsar. E as feridas que se abrem também se fecham, vencidas. Carregar mais de um país nas costas liberta, mas também pesa o peso das pontes construídas. Poema Nada Perdi. Nada perdi. Ganhei a distância e o desejo, as marcas dos cascos na pontuação da estrada. Nada perdi. Ganhei a maturidade de novos começos, a força do levantar-se. Ganhei a tua imagem atrás das fibras da retrospectiva na teia do pretérito, onde as lembranças se contorcem. Nada perdi. Ganhei um continente à minha porta, mais um idioma para nomear as coisas. Ganhei ser a chama que salta para o lado, como se estivesse a fugir da sua natureza e se expande na surpresa da independência. Nada perdi. Ganhei a liberdade de uma única nota no meio de outras notas. Ganhei os desafios da busca, a descoberta que na vida nada se perde, tudo se transforma, tudo se mistura.
Hello, everyone. I'm Arundhati Subramaniam, and I'm delighted to be here to introduce 6 poets from India today. They are diverse in many ways. They're from different parts of the country. Their temperaments and creative sensibilities are very different. But what they share is the fact that they're all emerging poets. Their volume of published work is still limited, but there is a passion and a commitment that I think suffuses all their work. And to my mind, they represent a few of the many interesting exploratory voices that are emerging in this part of the world. I've been fortunate to have played a mentoring role in terms of their poetic lives, having spent some time with them at workshops, and that makes me very proud and very happy today to present Sumira, Sheena, Bala, Sudha, Sharbani, and Srilata. And so, over to 6 emerging poets from India on this very special occasion of World Poetry Day. Hi, I'm Sumira. My first poem is called The Peepal Tree. The peepal tree, I don't think she was ever young, always ancient. The oomph of a feminine numen, her imposing head sketched against the sky, in immaculate lushness to host visiting Garudas. Her lower branches, a flying kiss away from my second floor balcony. Its sun-tanned leaves, thick, flat, open like chimanla paper, with karmic mottlings between its carnations. One imposter morning for occupying prime Mumbai property, she is guillotined. The second one's called Banaras at Midnight. Banaras at midnight, stoned skies of chillum smoke. Ganga flows furtively, sidestepping the moon. Tantrics in garlands of skulls with Halloween grins dance with a goat wearing a dead man's sweater. Harish Chandrakhat is alive for cremations. I lie on logs of a pyre, unlit. A dome reports for duty. His Jabakusum red mouth swilling beetle slush. In garble he says, "Good people burn faster." I wait for Shiva to whisper the mantra for moksha. At the flammable moment, Ganga's water breaks. This one's called 7 Sisters. There was a time you wrapped your voluptuous arms around these 7 islands. We pushed you away for pin codes, killed your babies, scarred you with rubber and steel, tetrapoded your re-entry. One day you will return, a discreet tiptoe onto man-made shores, dispatch us to oblivion. By dawn, your womb will swell, fish will gaggle, birds will snorkel, coaly folk will flotilla out to rendezvous with you. The full moon will record your reinstatement as the seed goddess of Mumbai. Thank you.
Hello, I'm Sheena. The first poem that I'm reading today is called If I Had Three Lives, after Sarah Russell's If I Had Three Lives. If I had 3 lives, I would be a woman in 2. The third, I would be the woman walking down the streets of Ghent in a muslin wraparound skirt, flaunting her velvety legs and wearing the inherited gait from mom. I would stop by the amber root to catch a glimpse of the stately man baking colorful macaroons. I would draw my wallet out and from the corner of my eyes watch him eyeing me. I would then plunk my freedom at the billing counter, toss all miseries and sniff my pride, buy myself some colors and feel a throbbing palm under a box of macaroons, leaving the man at the scene of desire and guilt. The next one is titled The Memory Police. I am at a poetry event. I reach an hour early on the day my friend tells me how commitments stress him out. I have Yoko Ogawa's The Memory Police with me. I sip a cup of Sulaimani tea and flip through pages where things are made to disappear. Memories, belongings. After the event, I go back to my car. Today, there's no one to talk to about my day. No one to ascertain that telepathy is really a thing. I turn my car at California Burrito and dismiss the thought. I picture myself sitting by a table eating ice cream. But I'm not much into monologues these days. I breathe deeply, turn the stereo volume up, listen to love the Sufi way, and wonder why I had the memory police with me today. The third one, it's titled Some Days. On some days, I don't want to speak to people. My tongue rests in my mouth, a lazy dog drenching in country rain. On some days, all I want to do is watch the racket-tailed drongo imitate every other bird she has ever heard. Watch her chase away the crow and the eagle. On days like these, I silently watch the vegetable vendor handle slender pods, allowing greenness to explode so she can gouge guarded secrets and toss them in her wicker basket. The whole becomes none, and there's fullness in nothingness. Yet so much lightness that makes room for new mistakes. On days like these, all I want to do is gaze at the distant horizon and hope there's something beyond what I think is the end. Thank you. Hi, I am Bala. I want to share with you 3 of my poems today. The first one is titled Perspective. A stone is a stone is a stone, unless you are looking at this one with its belly to the sky, standing without a care for turning more or less. Ask about its story and then listen. Or this other one, hiding from the sun and the waters, retaining its size and shape for years without a fitness regime. Ask about its longing and then listen. An ant
is an ant too. Unless you are looking at this one, and in this way, bent down, alert, like children. Seen from far away, all things blur, merge into one another. We could get by with a flock of birds, a school of fish, a colony of ants, amas, Zionists, refugees, 1,000 dead children. The second poem I would like to read is titled Love's Parenthesis. This was written in response to a prompt, Try to Praise the Mutilated World, by Adam Zagayevsky. So, Love's Parenthesis. This is how the world is designed. One must slice 3 earthworms and poison 2 stem borers for a single bowl of rice. Yet, within these narrow parentheses, we must learn to love. The third poem is The Sea Has Room. The sea has room for the 8-legged octopus, the mushy, squishy, shape-shifting monsters. For the jellyfish, who do not know of the sun, but make light with their bodies. For the fantasy of sunken ships and sailors. For the dolphins, who want more than the sea and leap for pure air. For the seahorses, who birth like others breathe. For the crabs, who run towards and away from the waves all their lives. For the starfish, who know how to throw back lost selves. For the corals, who want to be rocks and flowers. For the platypus, who are neither here nor there. For the turtles, the ancient floaters, who have nowhere to go. For the sharks, the sleek swimmers that kill without pretense. The sea has room for everything. But what of this vast, vast sea of our hearts? Thank you. Hi, my name is Sudha. I shall be reading 2 poems today. The first one is called Being With You, after Marina Tsvetaeva. Let's sneak away, my love, to the other hemisphere, where it's winter in June, where the cock crows at noon, where sky is tangerine one moment, turquoise another, where the rains pour softly in Swahili, where peacocks perched over red-tiled roofs watch hammocks sing themselves a lullaby, where the mighty baobab blooms satin white, where ocean waves crash into our walls in jest, where ships are golden beads of a choker around the slender neck of the horizon, where we gaze for hours at a spider weaving raindrops into her web. We watch the tide come in as we bite into the blushing flesh of ripe passion fruit, worrying the slimy seeds with our tongue. Food in our fridge is running out. I love you like this, you say, idle, indifferent, carefree. We can live like this, you say, on poetry, sun rays, and ocean sprays. I go on believing you. The second one is called My Grandma's House. The 7-year-old me uncurls herself out of the middle shelf and stretches. This space sure has grown smaller this summer. A tall iron cabinet in my grandmother's balcony in a quiet, leafy suburb of Bombay shares secrets with me that the others are too busy or too grown up to notice. Old playing card sets, missing a card or two, outgrown toys, puzzles, orphaned keys, divorced socks, yellowing papers, sewing threads in rainbow colors. Here comes Patti, my grandma, eyes smiling, petite frame wrapped in 9 yards of jewel-toned chettinad cotton,
just washed hair wrapped in a white towel. She chooses vegetables for the day's lunch from her balcony pantry. Plump pumpkin, raw banana, hardy yam, coconut. Recipes in her head. Her sleight of hand mesmerizes as she picks up a piece of one, a sliver of another. She knows exactly when the white monsoon lily in the green patch outside is going to bloom. Plop, it goes, as I watch with her in wonder every time. When the sun goes down, we forage in the building compound. Lucky sometimes, we find a fallen mango or two. Finders, keepers. Thank you. Hello, I'm Sharbani. The first poem I will be reading today was written in the summer of the pandemic, and it is set in Mumbai, in the neighborhood where I live. Not knowing. The lockdown is almost over. We think it is safe to step out, almost. So we wear a mask, keep an arm's length distance. Now we have resumed our walks by the Arabian Sea under an evening sky that doesn't know whether it is blue or grey or purple. We stroll down Carter Road, quieter than before, with the food stalls still shut and barely a car on the road. We see 5 birds flying in formation, narrow-bodied, black-tailed, flash of white belly, gliding across an evening sky that can't decide whether it is blue or grey or purple. What had I seen? A species I couldn't recognize. I search furiously and my phone screen turns into a bird sanctuary. But no, the answer can't be found. Neither the black-tailed godwit, nor the seagull, nor the egret, and certainly not the Suri flamingo. I give up when I realize that I may search, but I will never find the answer. I have to live with that, under an evening sky that may be blue or grey or purple, not knowing the answer. This second poem is a translation of Rabindranath Tagore's Bengali poem called Kobita. It was written 100 years ago, but its meaning still holds true for all poets. Words in rhyme. O poet, whose words in rhyme are timeless, did you not experience pleasure and pain, the dilemma of hope and despair, like all of us? Did you not face palace intrigues, political infighting, deep invisible injury? Did you never suffer insult, judgment, poverty, sleepless nights, heartbreak, like all of us? Yet your poetry blooms high above the mud, like a pure pink lotus smiling at the sun without a trace of agony. Because you churned the ocean of life and drank its poison, leaving us with the nectar of your timeless words in rhyme. Thank you. Hello, I'm Srilata, and the first poem that I'm going to read is Fill My Cup. Wind here is a music conductor. Coconut and areca leaves play piano in its wake. Heart-shaped mandaram leaves keep one hesitant paw after the other
upon the afternoon sun resting on the terraced floor. The sleepwalking old fan on the veranda mutters something that only the faded tablecloth can make sense of. The wind moves over the garden, and my cup is now filled with your absence. The second poem is Sunlight Lover Husband. In winters, sunlight doesn't enter my balcony. While my plants and I pine away, it stays all day on the opposite house's balcony, dries the woman's long hair in public view, shameless. In summers, it comes to my balcony in the evening, like a husband in time for tea. The bedroom is too warm at night, and I turn the fan dial to extreme in one swift motion. The third poem is Old Love. The pond is old, some teeth missing, some broken. Its water, mossy green, rot-stenched, cataract-stricken, has receded to the bottom, revealing slippery grey silt. Yet, from the Indian almond tree on its east bank, a big red leaf comes twirling down in warm noon breeze right into its heart. At night, moon sits in its lap, dives deep, and watches over sleeping little fish. The last poem is A Walk in the Park. This is one more for my love for sunlight. A walk in the park. 4 in the evening, at my desk, sunlight licks my feet. After a while, I will take it for a walk in the park. Thank you. And now, as a finale, we have one quick poem by each one of our poets. It's the kind of mosaic we wanted to end this session with. This poem's titled Hands. I washed and washed and washed and washed, cooked and cleaned and swept and cleaned, and washed and washed and washed again. My hands turned octogenarian during the soap suds cycle of our lives. I was Lady Macbeth without a crime. This one's called Goli Soda. Every day on my way back home from the nursery school, I would ask grandfather to stop by the Goli Soda shop. I would watch this shopkeeper shove the goli furtively with his thumb. Like Aladdin's lamp, fumes arose, and I made a wish. Thank you. This is a poem titled Walking. This, you and me walking through the streets of Pokhara, reminds me of other streets that we have walked through. Some not as quiet or as kind or as humorous, some more so. But after all these years, it is no longer the streets, but the walking that amazes me. This, you and me, walking through, walking by, walking across, walking. Hi, this poem is called Mambara Mor Korumbu. The title is in Tamil.
I place a bowl of Palakkad summer on the table on a December dark day in my Delhi home. Golden coconut gravy, mango sweet and yogurt tangy, punctuated by cubes of juicy pumpkin and dotted with mustard seeds just calmed after angrily popping in the kadhai. Fiery red chili, preening, unlike its unassuming green cousins, crushed but spirit intact. The palate relives its childhood, this rice-soaked magic, this mambaramor koramba. I say it aloud, the rare sounds rolling off the tongue. Thank you. To my daughter, life is as long as the length in centimeters that you have grown, as long as the adult-sized bed that has replaced your crib, as long as the summer holidays with you, warm yellow days stretching into the clear sky, orange ice lollies cooling our tongues. As long as my dinner with you today, where the firecracker chicken scorches my mouth, brings tears to my eyes. Life is as long as this flickering candle on my birthday cake that sits on the table between us. Rebels. Mustard seeds that refuse to crackle in the varavar and float over sambar slipped my hand, rolled on the kitchen floor. Dark brown miniature footballs, and took refuge in the kind yielding backyard mud. Tiny suns bloomed in my backyard today. Thank you.